Fáilte ród chuig an bod craoladh seo ar www.isféidirleat.ie. Seo a de, Laethanta Saoire. Joí tú na nótaí a héin leis an bod craoladh seo faoin nasc an trach Pictiúr 2012 ar an siomh. Bhíodh an trach Pictiúr os de chóir fada sa tátaí géisteacht leis an bod craoladh seo. Slide 2. Pictiúr a héin. Airfort Vala á Clia. Tenerife. Arigid. Slide 3. Obertí siimplí do Pictiúr a héin. Bhí trúr cara, Deirdre, Moira agus Idel ag dul ar Laethanta Saoire go dtí Tenerife. Fuair siad taxi go dtí Airfort Vala á Clia. Thug Deirdre an targad don tománaí taxi. Slide 4. Fórbord folklóra ar Pictiúr a héin. Bheartaigh trúr cara, Deirdre, Moira agus Idel dul ar Laethanta Saoire chuig Tenerife. Fuair siad taxi go fada le Airfort Vala á Clia. Diac Deirdre as an tománaí taxi agus gabh siad ar fad buíochas leis. Bhí scetamíní orthu agus iad ag smaoinemh ar na Laethanta Saoire a bhí amach rumpú. Slide 5. Pictiúr a dó. An Airfort Ciún. Na heitiltí amach. Pás bordála. Dag siad na málaí. Slide 6. Obertí siimplí do Pictiúr a dó. Bhí an Airfort Ciún an bhaidin sin. Ní raibh lán daoine ann. Chuaigh na colnaí go dtí na heitiltí amach. Fuair siad a basna bordála agus dag siad na málaí ag an deisc. Bhí an fear ag an deisc cardúil agus cabhrach leo. Slide 7. Fórbord folklóra ar Pictiúr a dó. Chuaigh siad isteach san Airfort agus lean siad na cóbharthaí go dtí na heitiltí amach. Chuaigh siad go dtí deisc na heitiltí. Bhí riméid an domhan orthu leis an tseirbhís cabhrach cardúil a fuair siad ag an deisc. Fuair gach duine acu a bás bordála agus fágadh na málaí ag an deisc. Slide 8. Pictiúr a 3. Siopa cafe. Ag bring loideach ar an aimsir agus ar an rian. Scetamíní an domhan orthu. Slide 9. Obertí siimplí do Pictiúr a 3. Nuair a bhí na colnaí ré le gacrúd, ceannaigh chuaigh siad isteach go dtí siopa cafe i gcóir cupán cafe. Ligh siad a scí ann, agus thosaigh siad ag bring loideach ar an aimsir, ar an rian, agus ar an trá áling a bheith in andóibh. Bhí scetamíní an domhan ar an trúr acu. Slide 10. Fórbord folklóra ar Pictiúr a 3. Bhí sa bhreis ag na colnaí. Mar sin, bheartaigh siad dul isteach chuig siopa cafe i gcóir cupán cafe. Bhí an trúr acu ag smaoinemh agus ag caint faoin na Laethanta Saoire. Bhí si go léir ag smaoinemh ar na trán na báine agus ar an aimsir iontach a bheith orthu i gceann cúpla uair an chloig. Slide 11. Pictiúr a 4. San árasán i Tenerife. An green ag sculta na gluch. Linn snáimhe, cathaoirc go gréine. Slide 12. Obertí siimplí do Pictiúr a 4. Nuair a thruc na colnaí Tenerife, chuaigh siad go dtí an árasán. Bhí an aimsir go háling ann. Bhí sé an te agus bhí an green ag sculta na gluch. Taobh thiar den árasán bhí linn snáimhe, cathaoirc go gréine agus scathan na gréine. Slide 13. Fórbord folklóra ar Pictiúr a 4. Bhainnig get as tú nuair a thruc siad a lóistín i Tenerife. Bhí an tárasán go háling.
Bhí linn snáimh príomháideach acu taobh hiarda. Bhéadis an ann lí faoin rion na caithear go gréine cumáid. Níos tábhairtí fós, bhí scach gréine curtha fáil dóibh freisin chun iad a chusant ó bhfuil na gréine. Sláide 14, Pictiúr a 5. An trá, ag immert eicfeile, ag lí faoin rion, ag léamh, ag snámh, ag seol tóracht. Sláide 15, ábhartí simplí do Pictiúr a 5. Bhí gach duine an trá sa Pictiúr seo. Bhí clifa mór eicfeile siúl. Bhí daoine eile amuigh san airge ag snámh nó ag seol tóracht. Bhí daoine eile an trá ag léamh agus ag lí faoin rion. Sláide 16, Fórbord folklóra Pictiúr a 5. Chúis siad go dtí an trá níos déanaí an lá sin. Ba thrá álainn ganamhach í, a bhí lán le tuarasóirí eile. Bhí gníomh ann do ghlach duine. Bhí daoine áirithe amuigh ag snámh nó ag seol tóracht san airge. Don daoine eile ina lí faoin rion an trá. Bhí cluiche eicfeile siúl do gcuoine eile a raibh an fuinneamh iontu páirt a ghlacha ann. Ba iontach an lá scléapach gníomhach é. Sláide 17, Pictiúr a 6. Áthas an domhan orthu leis an méle blasta. An disco. Sáilte ildathacha. Ceol. Sláide 18, ábhartí simplí do Pictiúr a 6. Chúi na colnaí amach I gcóir duinéir an í sin. Fuair siad béle blasta agus bhí áthas an domhan orthu faoi sin. Ina dhí sin, chúis siad go dtí an disco. Bhí atmosfér iontach ann. Bhí sáilte ildathacha ann cumach le ceol iontach. Bhain siad an taitneamh as. Sláide 19, Fórbord folklóra Pictiúr a 6. Bhí na colnaí stúcha leis an ocras I ní an lé, mar dar an seanachal is maith an talan an tuchras. Bhí béle bra blast acu I mílan áitiúil. Ina dhí sin, thug siad cuairt an disco. Bhí sáilte ildathacha ag lunra fud na háite, agus bhí ceol mheiriceá leadnaigh á seanam ag fearr an tí. Ba iontach an disco é, agus hatan an í thar cín leis na colnaí fad. Sláide 20, Ceisna samplacha. Sláide 21, Ceisna samplacha. Cá raibh na colnaí ag dul Laethanta Saoire. Céir de bhí á dhéanamh ag na colnaí ag an deisc I Pictiúr a 2. Cad a rinne na colnaí nuair a bhí siad ag fannacht an eitilt. Céir de bhí fáil dóibh taobh hiarda dá nárasán I Pictiúr a 4. Céir iad na rudí difriúla a bhí siúl an trá. Cén sort atmosfér a bhí ag an disco I Pictiúr a 6. Sin dar an ceachta gur an míle maithagad agus go nearraí go geal leat.